Jo, servus. Ja, do bin ich wieder wege de Hiener. Owacht, pass uff. Un zwar, pass uff, ich muss eich was sage zu de Hiener. Un zwar, pass uff. Un zwar, pass uff. Eich fallt bestimmt schun was uff. Ich weeß es net, awwer vielleicht fallt eich schun bestimmt was uff. Pass uff. Un zwar, jo, do vielleicht fallt eich bestimmt schun was uff, wenn ich jetzt die Kamera dreh. Jo, un zwar de een Gockel, der is nimmi do. Awwer do is geschtern so eener kumme do un hot en mitgenumme, weil ich hab en jo do in eBay gehabt un der hot Interesse gehabt, do is er geschtern kumme un hot de annere Gockel hot er mitgenumme. Also des heeßt, es is jetzt nur noch do de Tristan un do hinne de Meister Eder, also do hinne do noch do de Meister Eder. Awwer die vertragen sich, des geht. Awwer mit em annere, des is nimmi gut gange, do is ach, un do is er, de Meister Eder, wie? Meister Eder. Guck mol. Awwer mit em annere, des is nimmi gut gange, weil, wie gesagt, weil der is ach uff de Zwergsundheimer mol losgange un wollt se halwer dot mache un do hab ich gedenkt, hopp, des hot keen Wert. Jo, jetzt is er weg, de anner. Ah, do is de Meister Eder, Meister Eder. Do is er, siehscht? Ah, der is harmlos, der macht nix, gell? Zum Glück, ich sag des. Ja, do is noch eens. Seidehuhn. Do noch eens vun dene Zwergseidehiener do. Ich weeß net, ob des Zwergseidehiener sin oder normale große, kee Ahnung. Egal. Ah ja, do kenne mer grad mol lunse gehe, wart mol. Achtung, ich luer, ob die noch Wasser hän, weil ich weeß net, ob die noch genug Wasser hän. Oh. Ja, hopp. Des mach ich glei, des mache mer glei. Wart mol. Muss erscht mol lunse. Achtung. Erscht mol lunse gehe, ob's do noch e Ei gewwe hot heit. Oh, wacht, pass uff. Hot's do noch eens gewwe heit, e Ei? Schun oder noch net? Heit Morje war schun eens drin, awwer im Nescht awwer net, do is kens, noch kens. Egal. Egal. Ja. Wo hän die noch Wasser? Wie in de Stall. Oh, ja, ja, des langt noch für heit. Des mache mer morje frisch. Des kenne se heit Owend noch leer saufe, do mach ich des morje. Oh, Alter, halwer hiegefetzt, Alter. Ui, Jesus, nee. Uffpasse. Ja, dann mache mer des morje. Hän die drauße noch Wasser? Ja, guck mol, des sippt grad eens, des Schwarze do. Des sauft grad do. Ich guck mol, ich glaab, was hän die do noch drin? Ich glaab, die hän ach nix mehr. Glaab ich, so gut wie nix mehr. Ah jo. Do kummt so gut wie nix mehr nochgeloffe, do kummt so gut wie nix mehr rausgeloffe. Des hot doch keen Wert, weil immer wenn bei dem, wenn nimmi viel drin is, dann kummt's ach nimmi rausgeloffe. Weescht was, des nemme mer jetzt grad. Mir egal, do schütte mer's, leere mer's grad do hie. Is doch egal, do mache mer, do is zwar noch de Tee drin, awwer des is doch jetzt egal. So, zack, Obacht. Do gehn mer glei hie un machen do Frisches. Do kriegen se glei mol noch Frisches, do kriegen se noch Frisches glei. Obacht. Pass uff. Do kriegen se glei noch Frisches. Die Hiener, do kriegen se glei noch Frisches. Obacht. Wie gesagt, mit em Gockel do, mit em eene Gockel do, mit em Chaco do, des hot keen Wert gehabt. Un do hab ich, jo, wie gesagt, hab ich en in eBay nei gesetzt, hab ich jo schun in de annere Videos gesagt. Un geschtern is eener kumme, hot en mitgenumme. Des war's Beschte. Dann war Ruh. Oh, wart mol. Muss des gscheit hiestelle, doch gscheit. Dann war Ruh. Un ich hab jetzt gemerkt, des sag ich eich awwer noch glei, Achtung. Mach do noch Wasser nei, Achtung. Tiere. Pass uff. Mach mer grad wieder voll. So, des langt. Weil, wie gesagt, weil des hot nämlich kän Wert gehabt, des hot nämlich kän Wert gehabt mit dem, ne? Mit dem Depp. Weil, do wollt mer jo, do hot mer jo, ich weiß net, ob ich. So, des langt. So, weil, wie gesagt, es hot kän Wert gehabt mit dem Depp. Do hot mer nämlich Zwergsundheimer hot mer nämlich tot gemacht. Der Depp, do hab ich gesagt, jetzt hot es kän Wert. Hab ich zum gesagt, do is er gleich weg vom Fenster, hab ich gesagt. Weescht? Der Depp, der braucht mer. Guck mol, oh Jesus, ne. Guck mol, die Hiener, die drehen wieder ab. Die zwee. Ihr zwee, hä? Oh, ihr zwee, hä? Wart mol, zack, Obacht. Ah, die Hiener, weil die drehen grad ab, die Seidehiener. Des is brutal, die rennen immer rum un dann drehen se immer komplett ab, immer. Dann drehen se immer ab, so, hän se wieder ihr Wasser wieder, frisches, do wieder frisches. So, oh, do is de Meister Eder, weil de anner, des hot kän Wert gehabt, der is, hot mer nämlich de Zwergsundheimer tot gemacht, der Depp, do hab ich zum gesagt, so, un jetzt langt's, hab ich zum gesagt. Jo, un geschtern hot mer der Gatscher do geschriwwe uf eBay do un dass er Interesse hot, do hab ich, oder ne, vorgeschtern, glaab ich, un dann hab ich geschriwwe, okay, alles klar. Do hot er geschriwwe, wann's passe kinnt, do hab ich em geschriwwe, wann's passe, hot er mer geschriwwe, wann's passe kinnt, dann hab ich geschriwwe, ja, moje, hab ich geschriwwe, ich bin moje do. Un do hot er geschriwwe, ob's moje um 5 rum klappt, do hab ich gesagt, ah jo, ja, passt. Un dann geschtern is er kumme un hot en mitgenumme. Fertig. Jetzt is er weg vom Fenster. Jetzt hab ich nur noch de Tristan un de Meister Eder. Awwer die vertragen sich, die zwee, zum Glick. Weil mit dem annere un mit dem Chaco un mit dem Tristan, des is nimmi gut gange mit denne zwee. Awwer die zwee, des klappt. Die vertragen sich, die zwee, zum Glick. Oh, guck mol, jetzt hab ich grad s Wasser frisch gemacht. Jetzt kummt's schun eens un sippt. Sippt wieder glei, gell? Jo. Hab ich gesagt. Ach, denne geht's gut. Hiener. Wie gesagt, wann is denn des? Wart emol, wie lang noch? Oh Jesus, noch 20 Tage. Noch so 2, 3 Woche. Dann muss ich's, noch 3 Woche, dann muss ich se wieder impfe do gege Newcastle. Dann mach ich mol dann e Video dann, wie ich des mach. Dann kummt e Video, also noch so 3 Woche. Jo, denne geht's gut beim Schnuppe. Oh Jesus. Ah, des is e Taub do owwe. Siehscht? Do owwe. Wie gesagt, mit dem Schnuppe, des hämmer so weit im Griff, zum Glick, also zum Glick. Also zum Glick, des hämmer so weit im Griff mit dem Schnuppe un des un jo. Wie gesagt, wart emol, pass uff, ich kann der jo mol zeiche, wie zahm der Meister Eder is, der is brutal. Ach, Obacht. Do hole mer, Achtung, do hole mer grad mol, Obacht. Grad mol Mehlwärm hole, ich weiß net, ob ich iwwerhaupt noch hab. Hämmer do noch? Oh, Kurwa, ich glaab, des, oder was is denn des? Sin des Mehlwärm? Ah jo. Guck mol, do kummen se glei gerennt. Guck mol, do kummen se glei gerennt. Was is denn des? E Schneck. So, Obacht, pass uff. Kann des mol zeiche. Zeig ich der des mol, Obacht. Wie des is. Geh mol, nein, uff die Seit. Zurück, zurück. Sag des. Geh zurück. Weil des Seidehuhn do, des Fette do, des will immer rausrenne, wenn ich die Deer uffmach, do will's, do vom Ausgehege will's immer rausrenne. Un des hot doch kän Wert. Obacht. Mit dem annere, des hot kän Wert gehabt. Do hot mer nämlich, ah, do is er schun, guck. Do, mit dem annere, ah, do kummt de Tristan. Wie? Tristan, jo. Jo. Obacht. Weil mit dem annere Depp, des hot kän Wert gehabt mit dem Depp. Der is uff des Zwergsundheimer. Zurück. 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 Do. Do. Ah! Ah, die Orpingtons do, die picken immer. Do muss ich uffpasse. Ah, die machen nix, awwer wenn die aus der Hand fressen, durch des, dass de Schnawwel, ah, so fett is, des tut immer brutal weh, wenn die aus der Hand kahlen. Die Orpington-Hiener, Obacht. Is net Homo, also is er. Pass uff, ich nemm jetzt mol e Handvoll. Ich nemm jetzt mol e Handvoll, mach do zu, dass se do net dra gehn. Un do is de Meister Eder. Achtung, Meister Eder! Meister Eder. Meister Eder, komm. Geh doch mol uff die Seit. Bleedes Huhn. Auf geht's, hopp. Zurück. Meister Eder. Siehsch? Jetzt komm her. Guck mol, wie zahm der is. Guck mol, der kummt. Frisst aus der Hand. Ah, jetzt kummt der Tristan, awwer die Hiener, die hab ich bis grad fortgejagt, weil wenn die Hiener do sin, dann kummt er irgendwie net zu em. Nur wenn er's guckt, wenn er so allee is, dann kummt er un frisst aus der Hand un losst sich ach streichle un alles, gell? Meister Eder. Alter, ich bin froh, dass ich den hab, der is zahm un alles. Wie gesagt, denne geht's halt gut, ne? Nur wie gesagt, do muss ich gucke, dass ich die dann noch impf, do, gell? Do kriegen se noch e bissel was. Gockel. Jo, dass ich se dann impf noch gege Newcastle do. Wann is des? Ende November do. Un mit dem Viech. Viech! Komm her, hopp. Oh, do is Schwarze do, hoscht gesehn? Gockel. Ja, der lockt doch schun, also der Meister Eder, der lockt doch schun, der Meister Eder. Oder Gockel. Awwer komischerweis, Obacht, nein, net do aus em Ding hale, net aus em Ämer hale. Guck, do war der schun widder aggro, guck. Do war der ab un zu, war der mol kurz aggro un, jo, awwer des is jo normal. Awwer so im Große un Ganze kann ich mich net beschwere. Der is zahm un lieb un alles. Der macht em nix. Siehscht, so Orpington-Huhn in sei Näh kumme, do is er glei fortgange, weil vor de Orpingtons hot er e bissel Respekt, vor denne zwee. Hot er Respekt. Awwer weil die gehn em ach als mol hinne noch, awwer de Tristan, der macht em nix, zum Glick. Die vertragen sich zum Glick. Jo. Gesagt, ja, wie gesagt, do Ende Ding, Ende November do, muss ich widder impfe do. Ja, des mach ich dann. Un dann kummt, oh, jetzt, was war dann des? Des war e Taub, glaab ich. Do owe, des is grad fortgefloche. Ah, des is noch des Fette do, des Seidehuhn, des Weiße, des Fette, wo grad kummt. Des do, des, guck, hoscht gesehn, de Tristan, do verjagt er immer vum Futter halt. Awwer so im Große un Ganze klappt's. Geht. Na, des is grad eens do, des Fette do. Des do, des Fette, des niest noch bissel rum, awwer ich hab jo de Tee im Wasser do. Un ach drin hab ich ach Tee im Wasser drin. Also im Hienerstall drin, beim Wasser hab ich ach Tee nei gemacht. Ja, awwer des, ja, hopp. Also soweit geht's denne gut, des is jo die Hauptsach, ne? Guck mol, do, Sundheimer werd aggro, hoscht gesehn? Ah, denne geht's gut. Gesagt. Ja, ich bin froh ach, dass des so gut klappt. Mit Meister Eder un do, wie is er? Do, mit Tristan, do, des klappt. Ja, jetzt hoscht halt gesehn, wann der halt in die Näh kummt vum Tristan, wenn der frisst halt, ne? Dann werd der Tristan halt aggressiv un jagt en weg halt, beim Fresse halt. Awwer des is doch egal, awwer des zum Glick, des is nur beim Fresse zum Glick. Un deshalb dann, jetzt is es halt so, dass de Meister Eder ach drin im Hienerstall, do wart er immer, bis de Tristan gefresse hot, drin im Hienerstall, un dann geht de Meister Eder hie un frisst. Also dann wechseln se sich immer ab. So, guck mol, do macht er, guck mol, do, de Hahnedanz, hoscht gesehn? Do macht er glei de Hahnedanz. Ah, der geht ach schun do uff die Hiener do, des geht ach schun uff die Hiener un lockt jetzt ach schun un ja. Guck mol, do hoscht gesehn, do macht er glei de Hahnedanz, guck mol. De Hahnedanz. Ah, ich bin froh, do, der is zahm, gell, Meister Eder? Hm? Meister Eder, guck mol, do is er. Na, Meister Eder. Jetzt geht er nei. Ja. Egal. Ah, denne geht's gut. Zum Glick. Ja. Wie viel? Oh, schun Vertelstunn bal. Filme. Oh Jesus. Was mit dem? Ah, des pickt do e bissel. Ja. Ah, soweit geht's denne gut. Jetzt is er grad im Hienerstall. De Meister Eder, jetzt is er grad nei gange in de Hienerstall. Mol gucke, was er schafft. Oh, do is noch e Zweisundheimer. Komm raus. Noch e Huhn. Wie? Wo is er? Ah, do is er. Do is er jo. Wie? Meister Eder. Jo, denne geht's gut. Ah, kummt er widder raus. Hm? Meister Eder. Jo, Meister Eder. Do is er, de Meister Eder. Obacht. Do is er. Meister Eder. Meister Eder, komm, Meister Eder. Meister Eder. Oh. Egal. Egal, der will jetzt net, egal. Guck mol, jetzt kummt's Orpington. Oh, humpelt des? Guck mol, des hab ich grad gesehn. Humpelt des? Des humpelt doch, oder? Guck mol, des Viech. Ne, des laaft ganz noch. Un des do, wart mol. So grad so ausgesehn, wie wann des humple tät. Ah, nee. Nee, des laaft ganz normal. Des laaft, des is wahrscheinlich wege em Laab, weescht? Wo do liegt, wege em Laab, wo's so komisch laaft. Awwer des, ich hab grad gemeent, des humpelt, awwer zum Glück net. Guck mol, de Tristan, der is jo grad besauft. Wie, Tristan? Hm? Jo. Wie gesagt, wie viel Viecher hämmer jetzt? Ah ja, e Zwergsundheimer, des hab ich noch gar net gesagt. E Zwergsundheimer is mer leider gestorbe. Keiner. Ich sag des. Hoscht gesehn? Des is doch gege des Zwergsundheimer gange. Ich sag des. Gesehn? Des hot's do am Fliegel genumme, do am Fliegel do. Bleedes Viech, sag des. Jo, wie gesagt, Zwergsundheimer hämmer jo nimmi, also jetzt hämmer nur noch zwee Hiener, also zwee Zwergsundheimer Hühner. Zwee Zwergsundheimer Hühner, also des do hinne un halt de Gockel. Ah, ne, des do hinne. Dann des un de Gockel. Wo is er? Ah, der is, glaab ich, nei gange grad. Ah, ne, do is er. Un de Gockel. Un eens is leider, mer hän jo also drei Zwergsundheimer Hühner gehabt, awwer eens is geschtern Morje leider gestorbe, weil ich weeß net, kein Ahnung, was es gehabt hot. Ich vermut, dass es de annere Depp dot gemacht hot, also de annere, de Chaco, der wo jetzt nimmi do is, dass der's dot gemacht hot. Awwer der is jo jetzt fort. Zum Glick. Un jetzt siehscht, jetzt sin ach die Hiener, sin se ach viel entspannter, Obacht. Oh, ich hab gemeent, des will do nuffliege uffs Dach nuff do. Vum Sandbad do. Des hot grad so ausgesehe. Guck mol, jetzt hän se do, hän se frisch Wasser gekriegt. Jetzt kummen se glei un saufen, guck. Do kummt's un sippt. Wie gesagt, awwer des merk ich jetzt ach, jetzt is de annere weg. Un jetzt sin se ach glei viel entspannter un alles. Jetzt seit heit Morje, seit de annere jetzt nimmi do is, sin ach die Hiener jetzt viel entspannter, weescht? Jo, denne geht's halt gut, ne? Hopp, dann, jo, des war's mol widder, tät ich sage, ne? Awwer wie gesagt, am 27., dann kummt e Video dann, wie ich se impf do, gege Newcastle do. Wie viel Viecher hämmer jetzt? Ich weeß gar net. Wart emol, wie viel hämmer gehat? Ach Gott. 19 hämmer gehat. Eens is verreckt un de Gockel is weg. Nee. Eens is 8, 7 is 2. 17 hämmer jetzt. 17, glaab ich, 17. Ich kann mol zähle. Eens, zwee, drei, vier, fünf, sechs, siwwe, achte. Do hinne 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Un do misst doch noch eens im Hienerstall sei. 16. 16, oder hämmer 16? Ich weeß gar net. Obacht! Geh mol uff die Seit. Do is doch grad eens in de Hienerstall. Do hämmer, glaab ich, 17 jetzt, glaab ich. Do hockt doch eens im Hienerstall. Net? Nee. Wo is dann des jetzt? Do hämmer 16. Oh! Oh, Jerem. Do seh ich grad, sieh. Oh, jetzt is des schun widder e Ei uff'm Ding. Uff de Stang. Ja, wo is dann des annere jetzt hie? Oder is des unne nei? Ich weeß es net. Ah, des nemme mer glei mol mit do. Siehsch? Gut, dass ich geguckt hab ewe. Wart, ich zähl noch mol. 16 Hiener. Also nur ganz kurz. Ich muss noch mol gucke. Also do is eens, also im Stall is jetzt keens. Ich geh mol nei, dann zähl ich's noch mol. Also jetzt hämmer eens, also es geht grad nei, die Hienerstall. Es geht grad in de Hienerstall. Also des eens im Hienerstall, dann zwee, drei, vier, fünf, sechs, siwwe, achte, neune, de Gockel, 10. Do hinne 11, 12, 13, 14, 15, 16, ja genau. 16, genau. Mein 18 hämmer gehabt. Ah, nee, do is noch eens, wart emol. Eens im Hienerstall, oder is es jetzt, wart emol ganz kurz. Is es des, wo jetzt grad rauskumme is do? Oder is do noch eens im Hienerstall? Nee, des kennt's mer im Hienerstall. Egal, Achtung, do zähle mer noch mol. Ich hab mich verzählt gehabt. Achtung, pass uff. Do hinne eens, des Schwarze, zwee, drei, vier, fünf, sechse. Dann do sechse. Dann do hinne des hellbraune, des do 7, Sundheimer 8, dann do hinne 9, de Gockel 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 un de Meister Eder 17, ja, 17. Weil mer 19 gehabt, 19 hämmer jo gehabt. Un eens is mer leider mulo gange, also dot, is mer leider gestorwe, also des Zwergsundheimer. Un halt jetzt de anner Gockel is jetzt ach noch weg. Jo. Also 17. 17. Oder? Hab ich 17 gesaat ewe? Ja, 17. Jo. Wart emol, ich zähl noch mol. Wart emol ganz kurz. Ja, ich hab nochmol nochgezählt. 17. Ja, 17 hämmer, 17. Weil mer 19 gehabt un des eene Zwergsundheimer is irgendwie geschtern Morje halt gestorwe. Oder geschtern, oder vorgeschtern schun, kein Ahnung. Un de Gockel, de annere Gockel is jetzt fort, also hämmer jetzt 17, also quasi 15 Hiener un zwee Geckel jetzt noch, also 17. Ja. Do sin se all, siehscht, des sin all. Des sin all. Un die sin grad all drauße, des sin all. Ja, wie gesaat, jo. Ah, ich bin froh, dass der anner, dass der jetzt fort is. Guck mol, do, jetzt kummt's ab hinten in die Näh, guck mol. Do geht er, awwer des klappt, also der geht nur fort, also der rennt net fort, der geht nur bissel uf die Seit. Awwer ich denk, des klappt ach noch irgendwann. Dass die sich vertragen mit dem Tristan, do vertragt er sich. Guck mol, do is er. Ah, denne geht's halt gut, ne? Gockel. Bleib do. Ah, do is er. Siehscht? Tristan. Jetzt kriegt er wieder Angscht, wenn ich do hiekomm. Bleib mol do. Oh. Ah, du Depp. Ah, hat er sich hinterm Zaun verheddert, do, der Depp. Pass uf, ich sag des. Net, dass des geht wie schun emol. Do war er nämlich do, hat er sich anscheinend mit dem Fuß am Zaun verheddert gehabt. Un do bin ich niwwer kumme, do war er do gelege, do hab ich gemeent, oh Jesus, der is dot, ne? Un do hat er so komisch gerobbt un do hab ich gesehn, dass er sich do verfange hat, do irgendwie mit de Fieß. Jo. Pass uf, Tristan, ich sag des. Also 17 hämmer jetzt, 17 Hiener, also 15 Hiener, also um genau zu sei, 15 Hiener un die zwee Geckel. Ja, wie gesaat, demnächscht muss ich se wieder impfe, do in so 2, 3 Woche oder was, in 3 Woche, glaab ich. Do kummt dann e Video, dann mach ich eens, e Video, wie ich des mach. Ja, hopp, des war's mol wieder, ne? Nein, bleib drin. Bleib drin. Oh Jesus, schun 20 Minute. Alla hopp, ne? Denne geht's halt gut, ne? Hopp. Alle, servus, bis zum nächschte Mol.